Bienvenidos a mi canal nuevamente. El día de hoy estamos revisando aquí un Toyota. Me parece que es un 2000. A ver qué dice ahí. 2002 Toyota Highlander. Y la falla que tiene es esta, miren. El dueño me trajo el carro jalando. Me lo trajo el otro día, hace como una semana. Y aquí nunca falló el carro, siempre jaló bien. Entonces le dije que se lo llevara mejor y que cuando le fallara me lo trajera. Y pues hoy le falló y esto es lo que hace, miren. Le das marcha. Y eso es todo lo que pasa. Ahí ya se murió. Y ya más o menos me doy una idea de qué es lo que está pasando. Entonces, quería grabar este video para mostrarles a ustedes qué es lo que ocurre a veces. Estaba haciendo pruebas aquí con el probador de foco incandescente. Entonces ahorita tenemos el caimán, lo tenemos en el cable de al cable que va a la terminal de la batería en el lado positivo. Pegamos el probador en negativo y ahí se enciende, ¿verdad? Está bien ahí. Pero ahora, si venimos acá, ahí nos damos cuenta que pues ahí se pierde la continuidad del circuito y todo aparenta que el problema lo tenemos por el lado del alimentación del los cables a tierra por medio del cable de la batería. Ahí está nuestro problema. No es la terminal la que está falseando, porque aquí tenemos continuidad todavía. Aparte, el dueño, él le cambió la terminal esa de allá, y esta de aquí yo la revisé y está bien apretada, está limpia. Así que aquí no está nuestro problema, pero está bien más aquí abajo, miren. Vamos a ver acá. Quiero llegarle el cable aquí abajo, la terminal, pero trae una protección ahí. Y como podemos ver, aquí tampoco se está iluminando nuestro probador. Lo que está pasando aquí es que estamos teniendo problemas con las conexiones a tierra. Incluso déjenme ver esto, porque son dos cables. Tiene uno que corre aquí, pero este que está aquí también va a tierra, miren. En cuanto lo toqué tantito, luego se escucha los ruidos ahí de los relevadores en la caja de fusibles. A ver, vamos a hacer esto. Vamos a dejar este aquí. Y ahora vamos a molestar el cable. Gacha. Miren nomás. Están flojos los cables. Y ahí ya hizo conexión otra vez. Lo que voy a hacer es voy a remover la batería. Teníamos problemas aquí, pero la base de la batería no me deja llegarle al cable, pero está suelto. Ahí se siente luego. Ya está suelto. Y luego tenemos que revisar ese también abajo del cable más grueso que va a la batería en negativo. Bueno, ya que hemos removido nuestra batería, y miren esto. A ver si se ve mejor por acá. Pero así es como está el tornillo que detiene uno de los cables a tierra, suelto. Necesitamos revisar ahora que la terminal no esté como sulfatada. No está, pero tal vez tenga como sarro de los chispazos que anduvo haciendo.
Y ahora la vamos a quitar por completo el tornillo y vamos a revisar la terminal que esté limpia. Ya, miren nomás cómo está el tornillo. Come on. Wow, miren esto. Se comió casi el tornillo. Ah, cámara. Casi se trozó el tornillo. Vamos a limpiar esta terminal. Ahora vamos a revisar esta otra. Asegurarnos de que esta también esté bien apretada. ¿Dónde está? A ver. Hay otro cable aquí. Aquí está uno. Y aquí va otro. Y ese me imagino que se atornilla aquí abajo. Pero ese está bien apretado. Ya, ese está bien. Como quiera lo voy a revisar también. Me acabo de encontrar que aquí ya le andaban atinando al problema. Y le cerraron por poco. Y sí andaban cerca. Le andaban moviendo las terminales. Miren ahí. Ahí está atornillada una de las tierras principales. Pero ahí originalmente esta tierra ahí no iba. Iba del otro lado y la movieron del lugar. Miren, porque está limpio ahí. Se ve que acaban de mover ahí el tornillo. Entonces, ¿qué es lo que ocurrió aquí? Que la terminal esta originalmente estaba acá. Ahí. Y aquí está el tornillo, miren. Se ve limpio el tornillo. Casi le andaban atinando al problema. Nada más que nunca se fijaron que tiene dos tierras. Y una va debajo de la batería. El problema es que esa tierra es al chasis del carro. Entonces cuando esa fallaba, prácticamente todo adentro del carro dejaba de funcionar. Lo curioso es que el dueño me cuenta que solo lo hacía cuando el carro estaba frío. Porque ya caliente ya nunca fallaba. Y es que sí me lo trajo una vez. Tiene casi una semana que me trajo el carro. Y yo lo estuve calando aquí, le estuve dando marcha, lo estuve apagando. Y pues no le quise meter mucho tiempo porque pues no estaba haciendo la falla. Y le dije, pues si quieres, tráemelo cuando te falle. Quería que yo fuera a ver el carro hasta su casa. Le dije, no, estoy muy ocupado aquí, vas a tener que traérmelo otra vez. Y esta mañana me llamó y me dijo que ya otra vez le había hecho la falla y lo trajo jalando. Y pues sí, cuando un carro falla, pues es mucho más fácil buscar el problema. Y ahora pues también tengo más tiempo. La otra vez que vino, pues la verdad estaba muy ocupado. Tenía mucho trabajo y Pero bueno, ya le hemos encontrado. Así que si ustedes tienen un Toyota y no le vayan a cambiar el motor de arranque, primero revisen todo. Porque a veces todo indica como que el motor de arranque no sirve, pero en realidad, bueno, aunque en este carro, ¿verdad? Apuntaba a otro problema, porque al darle marcha se moría todo. Entonces, el problema es que a mí nunca me hizo esa falla cuando me lo trajo y otra vez andaba bien ocupado, entonces no le invertí mucho tiempo al carro. Pero ahora que está más tranquilo, ahora sí lo desbaraté, lo revisé, lo desbaraté todo para ver qué estaba pasando. Mira, salió con eso. Les dejo este video, espero y les ayude.